Bapak Ibu, orang diajarkan ikhlas ternyata melalui salah satu pelajaran dari binatang ternak. Kata Allah, aku jadikan dari binatang ternak itu pelajaran kanggo kalian, kanggo jalmi. Naon Pak? Kata Allah, Allah mengeluarkan dari perutnya dari binatang ternak itu berupa susu murni. Dan susu murni itu susu yang mudah dicerna, yang posisinya berada di antara darah dan kotoran. Dili Pak, iya susu teh posisinya teh di antara darah dan kotoran, tapi iya susu teh dekat campuran ku darah, dekat campuran ku kotoran murni, we bersih. Tak iya teh Pak pelajaran kanggo urang teh hirup kudu kieu, meskipun tentang orang musyrik, meskipun tentang orang maksiat wae, urang mah ulah miluan musyrik lah miluan maksiat, lempeng we lurus bersih ibadah teh tah namina holis, diajarkeun ku binatang ternak. Kata Allah, Allah mengeluarkan dari perutnya dari binatang ternak itu berupa susu murni. Dan susu murni itu susu yang mudah dicerna, yang posisinya berada di antara darah dan kotoran. Dili Pak, iya susu teh posisinya teh di antara darah dan kotoran, tapi iya susu teh dekat campuran ku darah, dekat campuran ku kotoran murni, we bersih. Tak iya teh Pak pelajaran kanggo urang teh hirup kudu kieu, meskipun tentang orang musyrik, meskipun tentang orang maksiat wae, urang mah ulah miluan musyrik lah miluan maksiat, lempeng we lurus bersih ibadah teh tah namina holis, diajarkeun ku binatang ternak. Ayat kata-katakan labanan holison, labanan artinya susu, holison holis artinya bersih murni. Wah ai urang Ibu ai menyembah Allah teh duit ka iraha Bu. Ini ada orang nyembah ka Allah teh duit ka iraha Bu. Bu, duit ka kolot atau tapi duit ka akhirat? Duit ka mautnya. Saur sabu itu teh saur Al-Qur'an surat Al-Hijr ayat ditaya ieu teh ditulis Al-Hijr ayatna 88. Dan sembahlah Allah sampai datang kepastian yang namanya ajal. Berarti sembah Allah teh duwi ka maut. Tak Bapak Ibu, lamun ternyata di akhir hayat orang teh belok teh nyembah Allah deui, berarti orang teh teu istiqomah, berarti teu murni deui ibadah teh. Tak ieu anu namina suul khotimah. Katasnya, lanjut Pak. Aya ge sami tuh, Bapak Ibu orang bahas Pak tuh dina Quran surat Az-Zumar ayat 3 bahwa hanya agama di sisi Allah lah agama yang murni tuh ayat dinul holis ya dinul kholas tapi itu agama anu murni. Pari agama anu murni teh agama yang mengesahkan Allah. Bapak Ibu mah tinggal ngecek we agama anu sanes kumaha mengesahkan Allah teh. Agama anu sanes mah menganggap Allah punya anak. Agama Nusantara menganggap Allah punya anak. Di luar itu juga sama. Ada yang menganggap bahwa kita ketika sudah meninggal dunia reinkarnasi. Terus menyembahnya malah bukan ke Allah lagi, tapi malah ke dewa-dewa yang lainnya. Pan geus teu ikhlas. Ai urang mah ti kapungkur gitu, mengesahkan Allah, memurnikan. Napa orang cobian ku hadis ieu sami Quran tuh. Quran surat Al-Bayyinah mah terkenal wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahudin hunafa'a wa yuqimus sholata wa yu'tuz zakata wa dzalika dinul qayyimah. Padahal mereka itu tidak disuruh ibadah itu kecuali hanya dengan memurnikan ketaatan. Berarti murni teh ikhlas tuh aya. Nah, supaya Bapak Ibu gampang kacena, ku abi bade ambil kisah Pak. Tah, ieu kisahna. Coba ku Bapak Ibu renungi ieu kisah, apakah benar tuh ieu jalmi ikhlas Pak? Lihat Pak. Tatkala Rasulullah lagi berceramah kepada kami, kata para sahabat, maka Rasul berkata kepada sahabatnya, bakal datang kepada kalian calon penghuni surga.
Nah, tak lama kemudian datanglah seseorang yang rambutnya masih basah bekas wulunya, dan dia pun membawa sandalnya, lantas masuk ke masjid dan ia pun sholat. Beres sholat maka orang ini pun pulang. Maka besoknya Rasul ceramah lagi. Tatkala kami sedang mendengarkan ceramah dari Rasulullah, maka Rasul bersabda, bakal datang kepada kalian calon penghuni surga, dan ternyata yang datang pun orang yang kemarin disebutkan itu. Maka para sahabat pun merasa penasaran dengan akhlak orang tersebut. Maka keesok harinya Rasul pun berkata lagi, bakal datang kepada kalian calon penghuni surga, dan ternyata orangnya itu lagi, Pak. Maka tatkala disebutkan sudah 3 kali, ada sahabat yang bernama Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As, Pak, anaknya Amr bin As. 4 Abdullah yang keren, Pak. 4 Abdullah jago fikih, ya, Bapak. Yang pertama Abdullah bin Abbas, yang kita kenal dengan nama Ibnu Abbas. Yang keduanya Abdullah bin Umar, yang kita kenal dengan nama Ibnu Umar. Yang ketiganya Abdullah bin Zubair, yang kita kenal dengan nama Ibnu Zubair. Yang keempat Abdullah bin Amr bin As. Nah ini. Nah, Abdullah bin Amr bin As ini kemudian dia membuat rekayasa, Pak. Dia ingin menginap di orang tersebut. Maka dia berkata, ya Fulan, boleh nggak saya menginap di rumahmu? Aku punya masalah dengan keluargaku dan aku nggak mau pulang ke rumahku. Dan boleh nggak aku menginap di rumahmu? Kata orang ini, silakan. Menginaplah, Pak, 3 hari 3 malam. Tapi Pak nu disebut tamu teh. Jadi tamu mah adabna teh bermalam teh maksimal 3 malam. Kaopat malam nama semah. Nah, tahunya itu ada belaras. Lihat hadisnya, janganlah seorang mukmin membuat si tuan rumah teh berdosa. Apa maksudnya? Ia jauh teh hayang nyugemakeun tamu tapi tos teu aya nanaon, nepi ka ieu si tuan rumah teh nganyuk ka hutang tah ulah nepi ka dinya sih Ibu. Nah, terus Ustaz, bagaimana memuliakan tamu teh? Rasul menjawab, memuliakan tamu mah sehari samalam. Jadi Bu, tamu sehari semalam mah upami kurang gaduh mah enggak, silakan maksimalkan ketika memuliakan tamu. Namun apabila hari kedua, hari ketiga dinormalkan saja. Tak ketigana eta tamu teh diizinkan berpamitan, karena jangan sampai membuat maksiat kepada tuan rumah. Nah, Bapak Ibu, iya jalmi teh boleh nggak saya bertamu di rumahmu 3 malam? Silahkan. Akhirnya Bu, iya Abdullah bin Amr bin As teh dia menginap di rumahnya karena ingin meneliti akhlaknya seperti apa. Karena Rasul ketika mengatakan bakal datang calon penghuni surga orang ini terus. Maka tatkala Abdullah bin Amr bin As menginap, maka Abdullah bin Amr bin As tuh, Pak, dia bangun tengah malam dan dia mengecek apakah ada nggak yang lebih hebat dari ibadah-ibadah para sahabat. Ternyata kata Abdullah bin Amr bin As, saya tidak menemukan adanya keistimewaan dari orang tersebut. Saya sholat, mereka pun sholat. Saya baca Quran, dia pun baca Quran. Jadi tidak ada satupun yang istimewa. Saya coba lagi cek di hari keduanya. Di hari keduanya pun sama seperti hari pertama, tidak ada yang istimewa. Kata Abdullah bin Amr bin As, jangan-jangan di hari ketiga. Saya cek lagi, hari ketiga pun sama seperti di hari pertama. Jadi tidak menemukan hal-hal yang istimewa. Maka Bapak Ibu, Abdullah bin Amr bin As seolah-olah kecewa. Ternyata yang saya teliti itu tidak sesuai harapan. Sugante, Pak, calon penghuni surga mah atuh aya nu aneh atau amalna teh naon yang kami tidak punya. Ternyata setelah diteliti 3 malam itu tidak ada keistimewaan, lempeng we biasa. Makanya Abdullah bin Amr bin As berkata, ya Fulan, abi tos seep waktu saya menginap teh, saya mau pamitan aja. Terus Abdullah bin Amr bin As berkata, ya Fulan, sebetulnya saya itu tidak ada masalah dengan orang tua saya. Saya itu normal-normal saja. Namun tatkala Rasulullah berceramah kepada kami,
Maka Rasul berkata bakal datang kepada kalian calon penghuni surga, dan ternyata sudah 3 kali diucapkan oleh Rasul yang datang itu engkau terus. Dan kami para sahabat merasa penasaran amal apa yang membuat engkau di mata Rasul dan di mata Allah istimewa. Tatkala kami penelitian ternyata B aja ibu, biasa-biasa aja amal nate. Maka orang ini pun menjawab, apa yang kamu lihat itulah aku. Artinya apa? Apa yang kamu lihat itu aku. Artinya naon? Nya sakitu-kituna urang mah teu ngaya-ngaya. Teu sugan bakat ku hayang ka alam, urang jadi dialus-alus amal henteu cenah lempeng we. Jadi apa yang kamu lihat itulah aku, kata Abdullah bin Amr bin As. Iya, saya tahu cenah. Amal kamu teh cenah yang saya lihat tidak ada yang istimewa, sama seperti kita, tapi Rasul mengistimewakan engkau. Atau siapa Abdullah bin Amr bin As ngaleos berpaling. Tatkala berpaling ditarik, ditarik ku ieu jalmi teh. Ya pulan tadi ya. Lihat kata orang ini, saya tidak mempunyai rasa dalam hati jengkel, iri hati, dengki kepada seorang muslim atau mukmin yang diberi karunia oleh Allah. Ketika orang lain dikasih kekayaan, saya merasa senang. Ketika orang lain merasa susah, saya pun akan tolong semampu mungkin. Apa kata Abdullah bin Amr bin As? Tah ieu anu kami tidak punya. Bu, lamun gaduh hate polos lempeng eta ikhlas teu? Tapi naros ka ibu kitu teu. Ieu mah. Bapak ibu kitu teu, Bu? Kadang-kadang sakapeung mah nya. Nah, batur meuli mobil urang nu panas punya. Oh ente aman insya Allah aman ya. Atuh kieu aya nama batur usaha maju urang mah henteu sok kumaha atuh. Ulah kana mobil. Batur mah usahana payu urang henteu, urang tukang salat teh kumaha. Wehan deui. Batur mah tara salat tapi usaha maju, urang mah sok salat tapi sepi. Ngagurutu teh Bu? Tah ieu Pak ujianana teh. Ya Allah eta jalmi geus meuli mobil deui parasan tara salat da. Nah ri abdi ngapoe salat nah usaha teh hancur. Pernah gitu Pak? Pernah terbesit dalam hati gitu. Aya wae nya. Aya Pak, aya. Tah ieu jalmi mah teu aya perasaan kitu teh. Jadi ketika orang lain senang ya saya ikut senang. Orang lain susah ya saya bantu semampunya. Tak kata Abdullah bin Amr bin As, nah inilah sifat yang saya tidak punya dan engkau yang punya. Wajar Allah mengatakan engkau mah calon penghuni surga. Dah hati bersih teh namina ikhlas. Siap ibu? Siap yang mendolimi ibu didoakan yang terbaik? Bu? Yani, siap yang mendolimi ibu didoakan terbaik Bu? Ibu pernah Rasul anu ka masjid di Ciduhan wae kantos teu? Wihana Ibu. Rasul anu kieu mapak ka masjid Ciduhan. Kantos kuping teh? Enjingna Rasul ka mana? Ka masjid deui Ciduhan deui cu. Suatu saat mah Rasulnya asa kalengitan ka mana nu Ciduhan itu kan. Pernah dengar teu? Ternyata ditakdirkan orang nu nyiduhanna sakit, Rasul tengok teu? Tengok ciduhan teu? Kumaha atuh kieu mah? Pak nya banyak pan pas Rasul nengok ditaruh di naon anjeun teu nyiduhan. Geuning. Terus make sok atuh mudah-mudahan sindama. Sok sindama. Ame kuat nyiduhan deui. Kira-kira Bu lamun urang nengok orang nu ngadolimi urang. Orang paling mungkin tak ada kualah kata saya. Kan orang mah hayang puas banyak. Tak imar Rasul kata ipa baledogan. Pas di baledogan kumaha? Jibril yang mengatakan, "Ya Rasulullah, maukah ieu gunung aku angkat aku timpuk ke jalmi eta?" Apa kata Jibril? Kata Rasul, "Lah, jangan. Karena mereka tidak tahu." Doakan Pak Rasul mah, "Ya Allah, berilah mereka hidayah karena mereka tidak tahu." Hebra kumaha? Tuman we bril. Ya banyak tah Pak, ternyata hati ieu teh aya wae. Kemarin saya di kajian yang lain Bapak menerangkan di dalam diri manusia itu ada 4 sifat buruk ya teh. Hati-hati Pak.
yang seharusnya ini tidak boleh ada. Yang pertama dina diri urang teh aya sifat Allah, Pak, kebayang enggak? Sifat Tuhan Pak ini urang. Nu kaduana yaitu sifat binatang kayak sifat saitonia. Yang ketiga yaitu sifat binatang buas. Dan yang keempat adalah sifat binatang ternak karena diulang. Ustaz, apa yang dimaksud dengan sifat Allah? Kita mah ingin dipuji. Padahal Bapak Ibu telah ikrar tiap hari ketika kita baca surat Al-Fatihah ayat kedua, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Jadi urang yang puji, engkau biar ikrar sadaya puji milik Allah. Tapi kenapa kita ingin ngambil dari Allah satu, Pak? Berarti kita ingin menyandarkan diri kita dengan Allah tuh. Ingin sama dengan Allah yang dipuji, Pak. Padahal Bapak Ibu sudah ikrar, alhamdulillah segala puji. Tuh. Bapak Ibu mohon maaf, kecantikan Ibu itu teh aya Bapak Ibu ikut campur teh ya. Tapi kenapa seolah-olah orang teh merasa panggelisna? Aya Bu tuh kontes kecantikan. Jadi seolah-olah nu barutut teh menang milu sakitu we. Padahal manehna ge Pak teh ikut campur karena kagelisan eta mah. Bab kepintaran teh ikut campur Pak milik Allah. Tapi kenapa orang-orang yang pintar sok balaga sok sombong? Padahal manehna ge da Pak ditagihkeun kitu ku Allah anugerah eta mah. Tuh kita teh selalu ingin dipuji wae Pak. Tak iya anu bahaya teh makana kata Rasulullah lamun aya nu muji orang berlebihan kata apa kata Rasul baledog eta jalmi teh cenah Bu. Kenapa? Karena pada hakikatna nu muji-muji berlebihan teh bisa membinasakan kana amal gitu teh. Urang mah asa atohnya dipuji teh punya. Abi katilu Pak. Bapak Ibu punya upami ibu masak di bumi. Ternyata si suami ibu teh untuk mam di bumi malah di luar teman-teman kamu kuat. Kayak teh ikhlas kata Bu. Dari nu ikhlas mah badai di imam atas we tugas ibu terus selesai. Mam ku ibu pas mam ku ibu teh da usah seueur keneh bagikeun ke masyarakat bersedekah beres teu kudu ngamuk. Beratnya tak berat banyak. Ternyata Bu ikhlas ieu teh akan dinyatakan lulus ketika Bapak Ibu dicabut nyawa. Dia akan dinyatakan lulus Pak pas dicabut nyawa. Upami dicabut nyawa dalam keadaan lurus terus Pak, maka siap-siap Bapak Ibu akan menerima surga. Namun pas di akhir belok, maka siap-siap neraka moal kaluar deui. Lihat Pak, ini yang paling serem ya, ayeuna. Lihat kata Rasulullah. Di akhir zaman nanti, berarti ayeuna Pak, akhir zaman teh Rasul 14 abad yang lalu. Maka orang-orang yang ibadah haji dan umroh itu tipenya ada 4 Pak. Bapak nanti cek hadis ini sahih pisan Pak. Jadi orang-orang yang ibadah haji atau umroh teh 4 golongan. Yang pertama adalah orang kaya raya bakal ibadah haji dan umroh teh lain ibadah deui, tapi piknik. Bakat kalau batein duit, ya duit kemana kan? Nah, kasih pakai ulin lah, ulin nanti ke Mekah gitu Pak. Jadi selain ibadah, tapi kalau batein duit, namanya teh piknik nih lah. Tipe nu kedua, orang yang pengusahanya kaditu teh Bu sanes badai ibadah, tapi badai mencari kesempatan peluang bisnis. Nah, anu keur musimnya jigana ieu yang kerame ieu, ieu jigana kerame ieu. Ya, nukatiluna orang yang miskin itu akan menjadi peminta-minta Pak di akhiratna. Di akhirat di Mekah atau di Madinah, bakal dia peminta-minta. Tah nu kaopat tu ke Bapak, ieu mah ka urang Pak, ieu mah ka bapak-bapak sareng nu kaopat mah para ulamanya, para mubalignya, para ustadznya itu akan pamer seolah-olah tah urang mah jiga jalan ka cai gitu Pak. Dia nu paling sepi asieun Pak. Amin sakeros kieu kunaon Bapak Ibu lamun keur toab ieu Bapak itu sepoprek HP sakitu we. Pan eta teh nuju ibadah. Kunaon urang teh nuju toab teh pernah dipoto-foto kitu, pan eta teh urang teh nuju ibadah, Pak. Dan kita teh Pak lagi ke Mekah teh lagi menjadi tamu Allah, sementara tamu itu Pak harus ada adab-adabnya. Kumaha urang bertamu, bener kan urang nuju papayun-payun sareng nu ganu bumi nya ngoprek we HP. Terus kadang-kadang orang Bapak coret-coret. Bapak Ibu coba ya ayeuna bertamu ka bumi batur terus tembok dicoret-coret. Kumaha mana ngamu pemogana.
Tapi orang makan kadang-kadang jadi tempat kemusyrikan. Bapak silakan taroskeun anu orang-orang yang telah ibadah haji umroh. Arafah Pak kemarin ditutup. Kenapa ditutup? Ternyata dijadikan tempat pesugihan, dijadikan tempat kemusyrikan. Beranggapan lamun urang nulis dina batu di Arafah itu pernikahan bakal langgeng moal cerai. Jadi kan itu cenah itu tempat kasih sayang. Nya eta teh mohon maaf. Eta teh diperdebatkeun Pak ku para ulama sejarah mah. Anu sahih nama Pak Rasulullah ceramah. Tak ari urang mah ari nu bab ceramah di Arafah teu pernah dikupingkeun, tapi ari anu bab percintaan ieu anu para ulama pun berdebat itu seolah-olah diagung-agungkeun. Jadi malah di tempat percintaan ieu cenah dia bercinta teh mudah-mudahan we urang langgeng pan aya. Jadi narulis eta Pak. Dan saya coba tanya-tanya Bapak Ibu punten ya beri kasinggung ya. Saya tanya-tanya Pak, sok anu narulis di ditu teh saha wae dan saya nu sok narulis di ditu teh kahiji. Mohon maaf ya, saya sebutkan orang Bangladesh, kemudian orang India, ternyata orang Indonesia katiruna aya marawas kidol kenaon pangan itu sok rabi naros. Bapak silakan cek di Gua Hiro, tinggal itu tulisan kumaha. Terus eta kan naon sok? Penting.